Tia el uaisei e solang e kmal klebokel a ungil tutau el mer kid el rokui, e solang e kede merael el ngeltengat el mlo sebechel a floor leader, e dirrek el senator, el Kerai Mariur ngka, he's a career politician, he's been around since when I came here 30 years ago, ngka kid er a lobengked el mei er a, mo er a House, el mei er a Senate, el mo Vice President, el metengel el mei er a Senate, everywhere. Oi, me ngka a mui er a duch me ak lemedengei er ngii a ikel kumes a track record er ngii, and we need about 24 hours to sit here and talk about everything he's done. He's done a lot. Me ng diak dosaod el uasei, ngera me ng mla remuul e ng kmal ulis el betok me ak di mo name a few. Kmal ungil tutau el eko er kemiu el rokui el ngar er a inside me a outside er a Belau, e sola e a guest er kid er chelecha el tutau a Kerai Mariur, ngii a senator, e vice, e dirrek el floor leader er a Senate. Soak el ngkang a diak sebechel el di ngii el chemat er ngii me a omes a urerel, me se urerek, ngak a mo melekoi ikei. Ng di kot e sola e me, e kulengit e bo deltelechekl e kbeskid a kedeb el nguu sel kmal di ungil, e merekong e bo domuchel er a program er kid. Me a ta el uaisei e doluluuch. Rubak el Dios, aki ngar er medam er chelecha el tutau, e kmal olengit a klengeltengat me a duch me a ungil guidance from you, el sebechel el rullii tia el show er kemam er chelecha el tutau, el kmal mo sebechel el reach er a rebetok el chad er Belau el ngar er a chelsel me a ikrel Belau, me aki olengit el uasei bo lsebechem el mo kauldesuir me a rengrir a rebek el chad el mo orrenges er tia el talk show, e bo lolbedebek a ikel ngii a bla leruul ngka el senator er a irechar el mei, se er a lekot el mo er a politics el mei er chelechang, e sola e a ikel bla leruul a kmal diak sebeched el ngmasech el rokui el ng kedeb a taem, me ng kmal di soak el olengit er a klengeltengat me a ungil sils er chelecha el sils, me bo louaisei. Amen. Ta el uaisei e solang e ngka di ngar tia el okedei el bung. No, ng di okedei el bung a kmal ngesonges, kmal kekerei. Becherei aki di charge er ngii er a okedei el bung, e ng di kemam a msa unlimited. Unlimited. A dang e. Me ng me solang e ungil tutau el eko er kemiu a rokui el chad er Belau, sengkio me a tirke el tir a dula se te confined, e tirke el di ngar er a blirir e te mo mla sengkio er tir, oi, a lsekum dirkak mregister, e solang e mo mekedong er a rechad el sebechir el ngoikau el mo register, me bo lsebechir el eko ng ua sengkio er kau, e a chimo el sengkio a dousbech er ngii. A dang e. Okay, me ngka el Kerai Mariur a ngar tia er chelechang el ngii a senator, e ngkang a dirrek el buik er a Ngerchelong, e buik er a Chol, oi, a Chol a kmal, oi, kmal sel ulebongel er tia el beluu er a Belau, e ngkang a betok a rechedal, aki kauchad er a kebliil dirrek, oi, e aki mo olengeseu er ngii, e ngkang a kmal meluchel er a dui er tia el kim ngar er ngii el kebliil, e solang e blak a rengul er a rebek el chad, me ng diak a chad el mo choit, me delak dechitii, kid el rokui el chad er a delkong, bo lsebeched el odars a nglunguched me a sengkio er kid el mo er ngii. A dang, me a rokui el chad el diak el chad er a kebliil er a delkong, aki kmal olengit a ngeso er kemiu. A dang e. Okay, me bo domuchel er a program er kid, e ngka kid el mle uasei e ng sebechir a rechad el ngar er a outside me a lechub e te ngar er a omekedong el mei el ask a questions, me ng sebechir el call er a 488-4949, e sei kid a omomekedong er ngii e ng live. Me a lechub e ng sebechir el text el mei er ngak er a 775-4848, e ak chuiuii a question er kemiu el mo er ngii. E tiang a dirrek el live er a Facebook, me ng sebechir el comment on the Facebook, e a uriul er a klukuk e sola e mo tuobed er a YouTube. Me ng kemiu el kuk ngar er a outside, me a lechub e kom ngar er a Belau e diak a techelliu el rongesii e mesa tia er chelecha el tutau, a mo sebechiu el tune in el mo er a YouTube er a Diaz Broadcasting Company, e omes se kid el page er kemam, aike el rokui el show el ngar er ngii tia el station, a mo tuobed er a Facebook er se kid el page. Ta el uaisei e sola e kmal ungil tutau el rokui, e sola kulengit, e kuk a Mike el nguu msa guest er kid, me bo lomuchel er a program er kid er chelecha el tutau. Senator Mariur. Me a ungil tutau e Mister Diaz, Tulik. Ak kmal mereng a sulem er tia el techall e ng ua ikel mulekoi er a se omko te start er tia el radio station er kau. Ng uase ngak a sebechek el ngoikau el mo er a chelsel a blil, el mo er a sers, el mo er a ikel ngar er ngii a rebek el chad el sebechir el orrenges er a radio. Exactly. Me ak kmal mereng a sulem er tia el techall el mlo sebechem el meskak me ak me, e kuk mei er a tia el station, e kuk mo ikel ulengulek. I see. Me ngak e Mister Diaz, a kluta el lmuut el me olengit er a techall el mo er tia el ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau. Me ng soak el di lmuut el nguu sel kedeb el background er ngak, di kedeb me ak uase ngak a mla kulureor er a private sector el mle 14 years. E dirrek el mo er ngii a techellek el mlo oureor el mo er sel JTPA. e mle JTP er sel taem, e mlo WIA, e chelechang WIOA, el 3 years. E a uriul er sei kid e ak mlo er a chedal Olbiil me ak mlo chedal House of Delegates el 16 years. E sola e mlo er ngii sel term limit, mlo diak el sebecham el remurt, e ng di kmengeltengetek. E a Johnson Toribiong a mle ask er ngak el mo running mate er ngii. Me sei kid e ak mlo running mate er ngii, me aki di mlo sebecham el ngmasech el mlo ngii a mlo president, e ngak a vice president er ngii. E sei kid a di mle one time el ngar er ngii a running mate er a beluu er a Belau. Se er a lemo te mla llach el uasei ng mo er ngii a running mate, mo president a mo tutkii a running mate, e te remurt me ng ua di el one el ticket. Sei kid a di mle one time sel lomelodech el constitution. E tir a liluut el kuk reverse er kid me ng mla mo lmuut el uai a chelecha el taem el chad me a bedengel e remurt. Me ng ak dirrek el kuk kora milsa sei kid el taem el uasei ng mle ungil el taem e le ng kora ua duk uasei kede oba ta el uldasu me sel debong e kede ungil dmak el oureor. Uaisei. O, ng di ng kuk mla mo ngodech, me kede kuk mla mo er a ngodech el teletel. E me sei kid e ak liluut el mo remurt el mo vice president er a kuk di mle ngak e rirebet. Me ak mlo rengul el 4 years, e a uriul er sel 4 years, e ak dirrek el mlo mesa bedengek, me a klisichel a bedengek, me a renguk, e ak kmal dirk melemolem er a, dirk mesisiich, e dirk melemolem er sel uldesuek, me a renguk el kirel a beluu er a Belau, me ak liluut el mo loia ngklek er a tia el tender el se er a 2016, el mo remurt el mo er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. E me ak kmal nguu a techall e mereng a suliu er a rechad er a Belau el rokui. Er a chelsel Belau er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob, me a ikel mekekerei el beluu er a Southwest, me a ikrel Belau. El milskak a techall me a kulemtechei er kemiu er a tia kid el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. Me ng kuk ngeltengetek e ak mlo er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau er a Senate e Mister Diaz e mlo ngeltengat me te kuk mo majority er a remembers er a Senate a kuk mlo ngiltak el mo floor leader er tir er a tia el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau, me ak mle floor leader er chelecha el me lmuut er chelecha el taem. E osisiu el taem ak dirrek el mlo chairman er sel committee er a Judiciary and Governmental Affairs, sel JGA committee. Me ng tia kid el kede mla melekoi er a ongeua er a rak, kede ngar er a, mo, ng mla edei el rak me a sesei el buil, e mla melekoi er a ongeua er a rak e Mister Diaz, a Olbiil er a Kelulau a mla remuul a 58 el RPPL, tia kid el latest, tia el supplement, tia el continuing budget el dirk milkedmokl, sei kid a mlo mo 58 el RPPL. E aike kid el RPPL, aike betok a uldasu er ngii a chelsel. E se er a domuchel e kora mle uase ngera ikel bla mkedmokl. Di ngak a oumera el uase sel debo er a Olbiil er a Kelulau, e ng kired el team. Kede oureor el team. Even though a lsekum ng ngar er ngii a kuk mle ngodech el uldesuem, me ng kuk mlo diak el mengai sel uldesuem, ng di sel uldesuel a majority el milkedmokl, sei a uldesuel a Olbiil er a Kelulau. Ngak a oumera el uase ngak a mle part er aike kid el 58 el RPPL milkedmokl, el mla er ngii a krirellii er a, me a ngar er ngii a mle contribution er ngak el mo er aike kid el RPPL. Le ng ka mla ngar er a Olbiil er a Kelulau me ke medengei. Betok a rebebil, betok a taem e kede remuul a soad el mo tekoi me kede mo dmokl el mo, ng di lsekum ng diak a enough a rechad el kongei ikei, e ng mo diak bo ltekoi sel uldesuem. Di lsekum ng ngar er ngii a telkib el uldesuem el nguu el contribute er ngii, e ng kirel ungil a rengum el uase, oi, diak, at least e se milkedmokl e mla er ngii a contribution er ngak el mo er sei kid el mlo tekoi el mlo llach. Me ak di nguu sei kid, mo er sei kid e Diaz, e lmuut el kmal mereng a suliu a rebek el chad. Le ngak a ulemak a se mo er sei kid el uldasu. Ngak a ngar er a House of Delegates e ng ngar er ngii a bill el blo kumerang el uase ak mlo mo, tia a kedmeklii mo ungil er a beluu er a Belau. Me ak mlo meruul er a, mengedmokl er a Fair Labor Standard Act. El mlo melasem el uase derellii me bo lsebechel el mo ngar er ngii a obis er a Belau el osiik a techall el mo er a rechad er a Belau. El ngar er ngii sel kuk di kekerei el obis el mo er a rechad er a ngodech el beluu. El kuk di mesaod er sel, tia el ulemak a se ng mo mesa rokui el techall el mo er a rechad er a Belau, mo mesa ikel rokui el demand er a ureor el ngar er ngii a beluu er a Belau. Osiik a rolel el uase ikang, lsekum diak a rechad el qualified, osiik a rolel el obengkel a PCC me a education el uase ngera sebeched el mekdubech el training programs el bo ltuu er ngii el mo sebechir a rengalek er a Belau me a training e mera ika kid el ureor. Me aike kid ng ua el mla er a House of Delegates e diak el mengai el me lmuut er chelecha el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau e Diaz e a rubektu, e ng kuk mla mo ngodech a llach. Me chelechang e tia el labor er chelechang a ua duk a se ng kmal di oungerachel er a rechad er a ngodech el beluu. Ng mo diak loungerachel a rechad er a Belau. E sel placement el part er ngii a bla denguu el mo er a tia el personnel er a obis er a Bureau of Public Service System er a government. Me ng ngar sei kid e ua el kora, me ng kora ua el kora mla merous aika, me ak dirk oumera el uase sei kid a ta er a sebeched el melemolem el mengetmokl er ngii, a lsekum kede mera el mengetmokl er ngii a rechad er a Belau, e ng kired el rullii sei. Me sei kid a kumerang el uaseng, uchul me ng, ak uasei aika el uldasu, kede omdasu e merekong el lsekum ng sebechem el oterul a uldasu e ng mengai. E ng di lsekum ng mo diak e ng kirem, me ngak a dirk melemolem el osiik a rolel el uase tia ak mekerang e kudmeklii el mo tekoi. In fact, el chelecha el tender el Olbiil er a Kelulau e Diaz, ng ngar er ngii a bla ki introduce er ngii el bill. Me ak mle ua mla oureor el obengkel a committee, ng di ng ua el kora di, oi, kede meruul er ngii, ng di ng ua dirk el medechel. E ng ua el kora mo osiik a rolel el uase tiang mo er a ngera el ministry. Me ng sei kid a kora, e kumdasu el uase a labor er a ngera mong a mla er a eungel a Commerce and Trade. I see. E kede mle ngiluu a Commerce and Trade el mo er a tia el MPIIC, Public Infrastructure, Industries, Commerce and Trade. Me ng kired el mo er sei, me a lsekum ng kmal klungiaol sei kid, e kuk debingii. De lmuut el mingii, de lmuut el nguu a Commerce and Trade el mei er a, le klii e de nguu a labor el osisiu er a chelsel, le sei kid a kumdasu el uase kid a independent el beluu, el kumdasu e ng kirel ngar er ngii a obis er kid el mera el omes aike kid el techall er a ureor el mera el chedad. Me ng sei kid a kora, ak di sei di kuchais er ngii el kora di ochotii sel uldasu el uase a bebil er a taem e ng ngar er ngii a uldasu el kede otobed e ng di kede oldubech el mo bo lak e kede melemolem el oldubech. Ng dirrek el tia el ua bo lstop aika el plastic bag er a shopping bag er a stoang. Tia me ak dirrek el mla er a House e Mister Diaz a otobedii. E ak otobedii ng ngar er ngii a businessman el mlo kongei er ngii el uldasu. You know, a Surangel and Sons a kilengei er ngii el uldasu, me te mlo start el omuus aika el tutungir el ikel biodegradable tutu. A Sanuma a mlo start el omuus aike el babier, paper bags. Me sel debo er a stoa er ngii, kede mechar a frozen liquor, ng otuu er a paper bags e kede ngmai me kede orreched el olab er a mlai el bo ltekim se. Me te mla. Me aike kid, aike di mlo diak el mengai el mei er chelecha el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau, ngii a Mengeong. Me a kumdasu el uase ng ngar er ngii aike kid el uldasu e ng di ng take a time el dolasem el educate er a rechad e me a dirrek el tirka el ngar er a Olbiil el uase aika dekedmokl e ng sebechel el mo ungil er kid. Aike kid, aike el kora di kesai el kdung el ng olecholt er sel uase aika el rokui el omeruul el uldasu el bo dongetmokl er a Olbiil er a Kelulau a diak di el kid el tang e bo el betok a dodung, e ng di ng diak el bekedmokl a lsekum e ng diak el sebeched el oterul er a rengelel a Olbiil er a Kelulau. Ika medengei a Olbiil er a Kelulau a ngar er ngii a House me a Senate, me ng ometerul er a Senate e kuk lengelakl el mo er a House e ng kuk dikea de sebeched el mesa sel uase ng mo er ker. Me ng dirrek el betok a uldasu el mo llach el mla mekedmokl el mo er a House, e ua el kora dirrek el kora telkib el meringel a omeliul. Me ak di nguu a chimo er a uldasu el mo llach el mlo, dirrek el mlo stuck er a House. El ua el rirellii a meruul tia el sengkio el ua duk uase de push er a primary el mo er a lmuut el 3 weeks el mei earlier. Me le bo lekemanget a temel a sel delongelel a primary me a general election me le ngar er ngii a techall er a rua aika el absentee ballot el send out el ngar er ngii a temel el mong e mei. E ng di ng sei kid a ua el kora dirrek el mlo diak el mengai. E ki loked ultebechii el chelecha el taem el kora ngar er ngii a ngelsengesel a skoki el mer kid, e sei kid a dirrek el sebechel el oureor er ngii. I see. Ng diak, ngak a tila, kede melasem, mereng el uase, melasem el uase te rullii a chad el sengkio el bo er a belual el sengkio. E ng kmal costly, e dirrek el chelecha el dengar er tia el pandemic, e ng tia el soad el open a beluad el kmal mo wide open, el ng ngii a possibility er a tia kid el pandemic, tia kid el COVID-19 sois, but anyway, it's a dead issue, le ng mlo diak a mekengei er ngii me a dimlak a taem el sebechir el act er sei kid el uldasu el mo llach, me ng kid tia el mo sengkio, aike el mei aike kid e ng ngiang. Sel kurrenges er kau a omes, e ng ngar er ngii aike kid el kleim el points el kau a mle mention, e aika chelechang sel 14 el rak er chelechang el mo oureor er aika ngar er a private sector. E merekong e me soiseb er a edei el rak er a tia el federal programs, ATPA me a WIA. E merekong e ngar sei kid e 16 el rak el ngar er a House of Delegates el omtechei er a state er a Ngerchelong. 16 years. E merekong e eua el rak el vice president, e merekong e chelechang e eua el rak el senator. Me ka kmal ulsemuul. E sel kumes e sola e betok a ikel ka dimlak di mngar tia el udoud, le merekong a ngar er ngii a ike kid el accomplishments er kau er a ike kid el so many years el mo oureor el ngar er a private el me soiseb er a government. E sola me aki kmal appreciate er kau el I tell you, ngak a, I don't have to ask you, I'm gonna vote for you. Le ng ngak a tia el omes a list er kau, mle part er sel medical insurance, mle part er sei, dirrek el sel $250 million er chelechang el Johnson a diak di mle ngii, te kom mle kaukl me mekedmokl sei, me ke dirrek el should be looked at, e me credit e ko er kau er sei kid el $250 million. E solang e kid tia el ng mo merek a supplemental budget, e ka diak easily can be convinced me a lechub e mesmesim el chad. O, e me ng ka me mo ouchais, ka msbedid el uase sel supplemental budget ngerang mlo mekekoi, le ngera uchul me ng kmal mlo mekekoi, e sola kid a medengei el uase mla mo llach. Me ng mla mo llach er chelechang, me kmal ungil a rechad er a Belau el rokui el mla mo llach tia me diak a mo diak loureor, me a benefits er a rechad a di gonna be paid. Se ngera kmal mle problem er ngii, me ng kmal mlo kora mekekoi el mo, e merekong e mla tekoi. Kam kora di smodii sei. Ng uaisei Diaz, tia el mera el mla mo merek a tia el continuing budget, me ng kora dok a se ng mla mo merek, ng di mera el ungil a kuk bo dodengei el uase ngera ikel mle uchul e ng dirrek el ua el kora mla mo mekekoi tia el. Ng ka medengei el uase a mle klekakerous er kemam a tia kid a Senate. Tiang a kmal ki melureor er ngii a senators el rokui. Me aki mo meeting el mo, e tia kid a mle decision er a Senate el uase kede mo rullii el uase ngar er ngii a ikel ngar er a executive branch el mo ngar er a 5% reduction. Ngar er ngii a Ministry of Health, Ministry of Education, me a Security, Ministry of Justice, me a Judiciary. Aikei a 5% reductions. E a rest a mo 15% reduction. Le tiang a udulemes er ngii, kemam a mlo melai a ochur a executive branch, le tia el mei el continuing e ng diak a source er a funding el uase tia kede mekerang e bo dongedmokl er ngii er tia kid el level. Me aki mle demand er ngii me ng mlo sebechel el mei sel continue tia el FAA. Ng di sel me ki bo omes er ngii e ng dirrek el diak el enough el orretii tia el klungel a budget er a chelecha el 2020. Me a uchul me aki mlo meruul a kid el reductions. El kumdasu e Mister Diaz, tiang a ng diak de sal kmal, kede di sebechel di hutsul chad el ngar er a ikrel a kabelment e medengei el uase ng ngesonges a udoud er a kabelment, le ng mla mo diak a, mla close a kombalii, ng mla mo diak a tourist el mei. Kid a medengei el uase aika el udoud, revenues el mei er a Belau, aike el beches el udoud a ikel ngar er a ikrel Belau el mei. A uchul me kede ultuil er a retourist. Ng mla mo diak sei kid a uchul me aki kmal mlo demand el uase ka el mei FAA. Aki bo omes er ngii e ng telkib el olengesonges, me a uchul me aki mlo mengedmokl er sei. Me sei kid a di mle, e uchul aki mle er sei kid el version er a Senate. Ng di le bo er a House e te kuk mei el uase ng diak tia a dirrek el di, kired el di oba sel bla el submit er ngii a President, me kede mo er a continuing el as is, el di ua ia funding er a 2020. Me sei kid a ua el blo el difference er kemam, me sel taem e te mle claim el uase tiang a ki meruul er ngii a unconstitutional. Me aki mle melemolem a conference el mo er a melengel a taem e ikel dikea el sebechel a tia el conference committee er a Senate el mo er a committee er a House. Me ng mlo dmak a committee er a Senate el rokui, tia kid el conference er a Senate, e rullii a report er tir me a President el uase aikei a ikel ki bla meruul, me a le bluk, aikei a ngar er a record. El ua aikei a ikel ki mo mengedmokl el mo er chelechang, e ng di ng diak el sebecham el break er tia el impasse, me aki return er tia el mer kau. Mo er a President. E ka medengei sei kid a process, me ng mlo sebechel a President el kuk mlo mereched el tutkii a beches el chairman, di tirka kid el osisiu el chad el kim dilak, e merekong e ng kudmeklii sei kid. Me te mlo oureor. Dirrek el ua el kora mlo kmal mlo diak a techellel, e tirka di outekoi er tia el uase ng unconstitutional, e me ng diak de bo er sei. Sorir a de bo er tia el HT1 el ngii a sel version er a President. Ng di tia el version er a President el el uldurukl el mo er a, ki bo uldurukl el mo, sel mei e mla er ngii a bebil er a kimlilechang el ua blal medechel er ngii. Melekoi el uase tirka a diak loumerang er tia el unconstitutional. Te bai uase, oi, tia sebeched el kudmeklii. Me ng se er a ki bo molai er tia el bo el kudmeklii tia el se bo el compromise el uldurukl el mei, ak mlo abstain, ak di mlo mengealuk e dimlak kamedengei el uase ng se di mengealuk e tia kede di mo obengkel er tia el omerael el. Ak mlo kongei er sel uase, oi, kom mla ba, te mla kongei er a chad er a House el uase tia el ulengetmokl er a Senate a diak el unconstitutional. Sebeched el kudmeklii el uaisei, me te kongei er ngii el mo ngodechii el mo 6 months. Te mlo kongei er sei kid, me ng belkul a se ng mla mo sebeched el ngodechii tia, me ng diak a sel issue, a constitutional issue, a diak el issue. Osisiu el taem e Mister Diaz e ng di uchul me ak dirrek el mlo mengealuk a se, tia kid a omes er ngii. Me a kumdasu el uase ng kired el mo er a record el uase aika el dulengetmokl, aika tirke el mo meruul er a budget er tia el merael el mei, a rengelel a budget, sel lebong e te mo omes el uase aika el dulemes ng mle ngodech a osenged a lechub e ng kede omes er a merael el mechar er ngii a ngelsengesel a. Me sei kid a kora ua el milkedmokl el uase bo lsebeched el kongei er tia el budget me bo el mo kabelment. Ng di ngak a diak kumerang aike el issue el uase ng mo diak a rechad el diak lutuut, mo diak a rechad el lutuut. Ngar er ngii a mo lay off el ng. A kabelment, aike el record a kabelment e Diaz a sel rak er a 2019, sel debo er aike el end er a quarter, sel fourth quarter report. E te withhold er a 10% er aika el budget er a rokui el chad. Sel at the end e sel bottom line e ng ngar er ngii a 10% el bla withhold er ngii. Me aki oumera el uase tia sebechel. Ng di kuk mlo kora uldasu e mlo sei kid, ng di. Ng diak a kot el temiu er a rechad er a Senate le ke mla, o, aika mla ngar er a chelsel me ng diak di mo a blank check el nguu me sa, o, especially outgoing. Le ng sebechel abuse er sei, e diak bo le affect er ngii le ng katobedang, ng di mo affect er a upcoming el president, ngike el kuk merael el mesoiseb, me a dirrek el Congress el mesoiseb. A le di kede er tia ki. Le ng tia el ngiluu el me 6 months e Diaz. Ng kmal di ua duk uase tia el budget tia el mlo merek a 100 million. Kede oba 100 million me ng kora beot a do omibi er ngii. Kede uase di authorize a 6 months, 50%, me ng ngar er a 500, ngar er a 50 million a budget er a 6 months. Engdi sel mle projected revenue er kid a di 85 million. Me a sel nguu a 50% er sel 85. Diak sel 100. 100 million. 100 million. E ng 50 million. Me a sel budget er sel merael el mei el 6 months a di 35 million. I see, I see. Me ng tiang a, kede bai milsa techall er tia el first 6 months el uase ng sebechir el ousbech er sei, er sel remaining 6 months me ngike el mong, ngike kid a mo uker sei kid el ngelsengesel a kabelment, me a lechub e ng osiik a ngodech el rolel. Me ng sei kid a osengek er ngii a uchul me ak kmo se er a di bo dmengealuk e ng mla kongei e mo sebechel el melemolem a kabelment, e ng di tia kid a ikel concern a dirk concern. I see. Te di ua mo a debit card el nguu me sang e. Nguu me sang el kem, se bom shopping, me a diak a limit er ngii, ke medei, me a ke medei. Anyway, congratulations, e kid a kabelment el merael 6 months, e 50% er chelechang, diak sebechir el choitii a more than 50% er sei kid el budget. Me kede save, e a kuk next el president el merael el mei, a mei el mesoiseb er a beches el kabelment, e kom dmak e osiik a udoud. Tia kid a chimo er a question. Ng ngar er ngii a, kames, ng di el kuk 5 minutes, e kid a dirkak bo. Ng ngar er ngii sei kid el, ak kmal mereng a sulem er sel insurance, el tia el medical insurance. We all benefit from that. Me a dirrek el kau me a Johnson a mle team, e sola sisebisik el $250 million. At this time, a kabelment er kid el olengesonges er a 40 plus million dollars. We need his expertise er a skel a udoud, e sola e a lebong e ng mo sebechel el me obengterir tirke el mengilt el mong, e sola e osiik a udoud el ngar er ngii a duch er ngii me a experience er ngii er a omengedecheduch el kirel a tekoi er aika kid el skel a udoud. Okay, e solang a ngera uldesuem el, tia kid a uldesuek er se er a ADB a ldu el uasei, okay, $60 million, e ng ngar er ngii a ikel rokui el requirements, e ng 20 million e tia kid omerellii, 20 million e tia kid omerellii, e on and on. Chelechang ngak a kuk mla er ngii a kuk ta er a dusek, ng di kuk di ngiluu el metechiil a kemiu a mengetekled. Sel trust fund, if I'm not wrong, e ng ngar er a $250 million. Mlo kmeed a 300 million, e merekong e with the market the way it is right now, mla ngmanget e ng ngar er a 200 plus million. Ng locha mle sebeched e Senator el nguu a 60 million er sei, el nguu el loia er a escrow account, e merekong e loan el against er sei kid el amount. Ng di diak kudengelii a language er sei kid el udoud er a trust fund, diak el sebeched el oltobed el aika ngar er a money market. Ng di anyway, a uldesuek a sei, ulekum mle sebeched el otobedii a sei kid el nguu el oltungii er a escrow account, e merekong e nguu a loan el against er sei kid el amount, e kid a mekeko kid el payback. O, at least a ADB er chelechang a mo ungil a rengul el uasei ng ngar er ngii a udoud el ngar er sei. A question er chelechang a uasei, se omomes er ngii ng feasible? Kom mle explore er sei kid el ta er a uldasu el uasei a ngar er ngii a udoud el ngar er a trust fund? Dimlak e. Tia, dirrek el ngar er ngii a chad el mla ker er ngak e diak el uasei ng sebeched el ousbech. Me ak uasei aika ududed. Tia agreement er kid e tir a mla meskid aika el ududed er a mle ultuil er a agreement e te mla meskid me ududed el kid sebechel ngoikid el kirel obekid el mo lmuut er a 2044. Sel ulebongel er a compact er kid me a Merikel. Me a kumdasu el uasei ng ududed, me ng sebeched el decide el kudmeklii, e di ouchais er a Merikel le ng tia el agreement a di kildmeklii el uasei aika kid a ikel bo molai er ngii. Me ng kired el kudmeklii, sebeched el di ouchais er a Merikel el uasei aki mo mengedmokl er tiang, le ki ngesngesang me aki mo mengedmokl er ngii, ng di aika kid a plan er kemam el mo replenish er tia el udoud. Le tia ududed. E aika el, tirka el money manager se Diaz a oureor el mer kid. Tirka a lsekum kede mo kudmeklii tia kid, e kede mesterir a techall el uasei tia kid a ki mo ousbech er ngii er chelecha el holir. Me ng sebechir el kuk plan aika kid el uasei me kede mo, le te omes aika me aike el kuk kora telkib el ngar er a bab a collection er tir, aike kid a start el withdraw aike el udoud er ngii, aike kuk trial balance er tia el, tirka el olab aika el ududed me ng. A mo mera el uasei ng ududed me ng sebeched el kudmeklii. Sebeched, e? Ng di ng kired el muchel a cheldecheduch. Ng tia el sel kulekoi er ngii, tia el omelai el loan a kora kmal beot. Ng di a denguu a loan el nguu el mo er a project el ngii a kid a medengei el uasei tiang a sebechel el oureor el mo pay er ngii, e ng kuk ta er a tekoi. Ng di tia el nguu a loan el nguu el mei el mo rurt er tia el government er kid a mo dorurt er ngii el mo lmong e sel lemekimed er tia el loan e kid el dirk ngar er a bab a budget er kid e tia mo kesngerekl. Me a kumdasu el uasei tia ngar er ngii a taem el sel lederap e kede kmal mo. E a kumes aike el projections el mleng, kede omes el uasei a 2002 a ngar er ngii a kmal mo klou el difference er kid. Kmal mo klou el, le ng mla mo diak a loan. Ng ua di duk a se kede di nguu a 10 million er tia el mo er a 2002. Me ng lmuut el kmal mo klou a ngelsengesel. Omko ke mengilt er chelechang el mo lmuut el mo eua el rak. Me ke ngar er a chelsel a Congress. E tia el COVID-19 a melemolem. Tirke a udoud er a government. A rechad a tirke a udoud. Aike possible sebechel happen. Ngera kora uldesuem er a mereched el way e kede smiik a udoud el fund er a tia el government er kid e mengiil er a ulebongel er a COVID-19? Kemiu a omdasu a natural resources el ua. Uaisei. Ng ngar er ngii a ika kid el, kede kmal mereng a sulir a tirka el miluches er tia el uchetemel a llechud e Diaz. Le te kmal milkedmokl er tia el government er a uchetemel a llechud el uasei ika kid a resources er kid el ngar er ngii. Uaisei. Ngar, me a ulemetekii el ungil tia el debed el uasei ika kid a resources er kid el ngar er ngii. Aike kid a bebil er a domes. E a kumdasu el uasei ika el bul me a lechub e kede mo mengesimer a ngar er ngii a teletelel el uasei ng sebeched el mo er ngii a control el uasei ko melai el diak lengelakl er a tela el. Ng sei kid a tekoi er a management er a ika el resources er kid. Ng diak di dopen er ngii el uasei kom di melai el di merekong e dokengmedii. E kumdasu e tia ngar er ngii er a rua Merikel el uasei ngar er ngii el ulterekokl el number er a catch el mngai. Me aike kid a sebeched el mengedmokl. Ng di kid a Diaz osiik er a sel, a kumdasu a mereched el ua le kora mo osisebel a udoud el mei a kumdasu e ng telkib el kora Merikel. Me a kumdasu el uasei ng bai el kired el diak a tourist. E a kumdasu e ng kired el kuk mo ngodech a uldesued. Kele ko a bai el sebeched el nguu tia el chelecha el taem el diak a tourist e bo lsebechel el ngar er ngii a kora klou el cheldecheduch el uase me kede mekerang a bo do, a lsekum a lmuut el ngar er ngii a tourist e kede mekerang a bo loureor er tia el industry. E ngak a oumera el uase ng kired el dekedmeklii, e kede kudmeklii el mo sebechel el ngar er ngii a ngobii aika el benefits. Me ng ngar er ngii a tour companies, a mo diak a tour company el ngar, tour company a restaurant. Le ng kuk nguu a techellel ngii el chad el mo sebechel el meruul a bento er tirka el tourist. Uaisei. Me kede ng di tour company, ng di ngar er ngii a rou restaurant el meruul a bento, me ng ngar er ngii a rou ert el provide a ert a tirka el tourist el mo er a rua, lebo me aike el lebo er ngii. Me aike kid a ikel kumdasu el uase ng sebeched el remuul a ikel chelecha el taem, kede mengetuakl er sei kid. Osisiu el taem a ko uase ng tirka kid el lobteterir el mo er tia el temporary job placement. Kele bai el sebeched el rullii el turn er ngii el mo kora training, education. El mo er aika kid el ureor el ngii a mle betok a rechad er a ngodech el beluu el ngar er ngii. E bai de train a rengeleked el mo er aika kid, me sel lmuut el open up a tourist e a rengeleked el ngar er ngii el available el sebechel el mo er aika kid el ureor. Me sei kid a, kumdasu e sei kid a sebechel a training, e te melai er a stipend. Tia kid el udoud el mo er a temporary placement. E bai el nguu el mo er sei kid el training e lolai er a stipend. Aika kid a ikel, e kid a deluut el omes er tiang, e de bai domes er a kabelment er kid e de nguu el mer tiang, me de bo el mer a tia el level el de ngar er ngii, e dorael el mong as a economic growth. Le ng kumdasu e ng meringel a de nguu tia el loia er tiang e dosiik a kede mo kmurs a ikel de me kede mo telemall er ngii er a uriul. I see. Me kumdasu e kede bai de telkib el olekl a kabelment er kid el mo er a level el kid a sebeched el afford er ngii. E domes e dolasem el mengituk er tia el uase ngera ikel sebeched el. Le ng kemedengei a ikel ua tekoi er a oil a dirrek el kemanget el taem. Diak di de duk uase de mo mengiis a oil el start el realize a udoud er ngii er a klou el ngiaos. Ng take a mo kemanget el taem el mo sebeched el realize a ikel. I see. Ng di resources er kid el kired el mo tap a ikel resources. I see. Okay, a dengua er kid a 488-4949, a lsekum ng ngar er ngii a kermiu, kid tia el approaching er a merek el okedei el bung, me ng lsekum ng ngar er ngii a kermiu e ng sebechiu el call er a 488-4949, me a lechub e ng sebechiu el text el mei er ngak er a 775-4848. Di kmedengei el uase ng locha ngka a kmal domes er ngii, kmal explain aika el kmal mo er a detail, e kmal mo bleketakl el mer kid. Me ng even ngak me ng diak a, mo diak a question er ngak el ngka di smaod el rokui. Me ng soak el oker er ngii, ngar er ngii a kldei er a issues quickly, e kam so di sel reef fish el mlo diak a exportation er ngii el tuobed er a ikrel Belau. Se ngera me ng uchul? Di a sal kmal di mereched, di nguu el mo er a sel uchelel e nguu el mo er a Uaisei, ng mo diak a temed. Tia el reef fish, tia sel Marine Protection Act of 94 se. Ka hal dengut tia el kole. Alii, ungil tutau? Ungil tutau Tulik me a Senator. Oi. Oi, kmal diak a ngera el bo kdung, ng di kdi uase Senator, ak mo sengkio er kau. E mei ikang, I love you. Okay, mei ikang. Sulang. Hey, ngii me a lmuut el betok tia. Okay, ka dolemolem. Kom sulang, e? Okay, ka dolemolem. Reef fish. O, ng diak, me sei kid, me sei mle kldmokl er a 94, e mo er ngii a omelodech el mei er chelechang. Sel kot el mle kldmokl er ngii e uasei, de start el mo er a Ngeriomel a ikel sel bo er ngii a ikel omechell el ngikel, lak bo dorut, e dolai a ikel bebil er a ngikel. Sei kid a mle kldmokl el mlo start er aika kid el Tiau, me a Temekai, me a Meas. E ng di kede mla melodech aika kid, melodech aika kid, me a temel me ng dirrek el mla mengodech. E dirrek el mlo ngar er ngii a mle kldmokl el llach el uasei ng mo 50 pounds a kulel tuobed. E mo sei kid, e ng di lomes er tiang ng kmal dirrek el di klou el ngikel a merael el mo tuobed er a Belau. E kid a di omes er a mo er a Guam, er tirka el chedad el ngar er a Guam. Ng di ikel tuobed el mo er aika el bebil er a beluu er a Asia, dirrek el mle klou. Me aike kid a kuk kmal mekngit a kuk di delil el mo er sei kid, se kora di mlo ua el kidmeklii el mo kabiu er aika el rokui el uase bo el stop, e domes e dolasem el merech er ngii el uase me kede mekera bo do regulate aika kid el mo tuobed, el mo er a ungil teletelel me lak a, Me ng diak a discrimination. Diak a discrimination er ngii. Me kid a sel bo el uaisei kid e kede olleklii tiang, e kid a mo merech er ngii el uase me kede mekera teletelel. Le kumdasu el uase ng dirrek el aika kid el teletelel a mo tuobed. Ng di se Mister Diaz a dimlak di aika el ua ngikel a chetakl a ike sebeched el send out. I see. Ngera uldesuem el kirel a PUC me a sewer el mlo dmak, se ng omes er ngii a ungil merael, ngera uldesuem, ng ko lmuut el mengilt el mong e ng lmuut el mo omes er ngii, a lechub e ng ungil merael, a lechub e ng diak el ngerang, domes er chelechang kora kmal. A PPUC a handle er tia el power distribution, el obengkel a dirrek el ta er a kmal meringel el ureor a tekoi er a sewer. Ngera uldesuem el kirel se ng ungil a desemecheklii a lechub e ng hale dosuub er ngii e dolemolem. Quickly. Yeah. Yes, quickly. Se er a Vice President. E tia kid el tekoi er a sewer a di er ngii a water and sewer. Me sei kid e ng mlo release tia el water and sewer el mo ua el kora eklii el mo ta er a public corporation. Me kede meklii sei kid, e sei kid a dongetmokl er ngii, ng ngar er ngii a ikel comment el mla, ongit el mla er a Olbiil, sei kid e ka ngar er a Olbiil. El mei el uase, me mdodak a ikal sewer me a dengki. Me a kuk mle respond er ngak er sei kid el taem el mo er a Senate a uase, me er chelecha el taem, e ng tiang a mechitechut, me tia mechitechut. Me aika dengai el odak e kele sal mengai el mo mechitechut. Mo mechitechut. Becherei dolisiich er tia el tekoi er a ralm me sel lorael el mo mesisiich, me tia el tekoi er a dengki, di domes kuk er a uase me kede mekerang e bo de merus aika. Di se ak bo er chelecha el ongeteruich el Olbiil er a kelulau e ng mla mo dmak. Mla merus. Me ng sei kid er chelecha el ua el kora domes er ngii, e ak dirk omdasu el uase ng kired el ngousbech er a kmal mesisiich el management el mo er aika el teblong. Se bebil e Senator e deruul a llach. E ng diak di dengar er aika kid el beluad e de assume. E a kumes e te betok er kemiu, ngak, kom assume. Ngak omko ngak a uchul a se er a kusaod er a tilapia, ak nguu a camera me a cameraman, e mong, e mengedecheduch er a scientist, e melai a siasing, e mle mei kid. Di sel, tia kid el tekoi er a sewer me a kid el PPUC a se, at least e di mfly el mo er a Guam, Saipan, e kam check el uase ng kuk ngera system er tir, oldak aika el teblong, e a loldak el teblong, ngar er ngii a klungiolel, a lechub e ng diak. Me a uchul a kuker kau el uase, to me a kumes er ngii a mla mo teteua a PUC, tia dengki el di mekmad. Le ngar er ngii a additional responsibility er tir, tia kid el water and sewer. Me ng ka me domes er ngii a sewer, me ng kmal dikea loureor, e de separate aika kirel kakerous el klalo er a chimo, me mesaod a tekoi er a dengki a chimo, mesaod a tekoi er a sewer. Me ng ka me omluut el mong, ak sengkio er kau, me ke lmuut el mong, e please e mo omes er sei. A dang. Okay, ka me te lmuut el, kmal di one, tia kid a mo me ng last one. Okay, tia kid a mo me ng last one, e sola e kede mo chesmerii a program er kid. E kmal betok el information el oba provide, e kemam a omes er kemiu er a bek el sils er a Channel 25, me aki kmal ungil medengei er kemiu. O, ka me denguu tia el call. Alii, ungil tutau? O, me a ungil tutau, Mister Diaz. Ungil tutau. O, me a Senator Mariur. O. Ng kmal mlo mesaul er a nglunguuch el mo er ngii a rubak me a station er kid. Me kid a rechad er a Belau er a Owe. Okay. Kora soak el kora di oker a Senator er a Mochung. Ng di mla er ngii e mo er a experience. Uaisei. Ng di ko kora miltkak er sel kard el oba ngeleked el mo er a, mo shopping el diak a unlimited, e. O, kom mesaod er a tekoi er a ngikel. Me ak kora oker er ngii el uasei, kede kora mlengai aika kid el ngikel er a Ngeaur, a meklou el ngikel. E kom kora recall er sel mle cheral ngka el klou el Katsuo. Kuk mle telang a bond. Me chelechang telang. Chelechang ak mla er a eungel a di domechar er ngii ng $8 a pound. E a minimum wage er kid a telang? 3.50. O, me tia kid a kora soak el nguu el mo er a attention er a senator. Oi. Ak uase ng kmal mesaul tirke el chad er a omenged el di release el kuk other side er a coin. Ng ua er a minimum wage. Kora di omdasu el uase ng kired el telkib el olengasech er sei kid el minimum wage el mo ater er ngii. Me ng mo sebeched el afford er a A telang. Soam el pay tia el bill er a ralm me a dengki a. Oh, okay. El a tia kid a kmal ongtik el eko er a senator. Ak uase ng sebechem el omluut el mo er chelechang mo omes er tia el public hearing. Me ng mo soam el inform er a rechad er a beluu. El ak ngar er a talk show er kau el kmal ungil. A kuk di kirel a application er tia el mo er a Senate. Ng di sel kuk pass e ng diak a kora report el kuk mer kemam el uasei. Ng mekera, kim evaluate er kemiu el mer el mo soiseb er a next el. Aike el urerel me a kmal mle ungil. Me ng sebecham el omes aike kid e oltirakl e merekong e kau el mo er a next el kingel. E diak, ia. Kid a Diaz el mla ochotii. Ng ngar er ngii a kulreng sengil buik el kmal kuk kekerei el buik el kmal ungil a cheldechedechal. A Diaz a nguu a camera er ngii e mo make a research er a tilapia. Oi. E nguu el mei el kmal ungil er kid. Ng di kemam a diak el somam a Diaz. Somam a tilapia, ng di kemam a Diaz me ng diak ki bo mo er a tilapia. Oi. Sei kid a mentality el ngar er ngii er chelechang e fact. O, me please, mo lsekum a kid el olengit el uasei el bong e mrellii a kuk public hearing me kuk aki bo mo er a se kemam a 13 el senator, me a 13 el public hearing a lebo er a radio er a station e ng kmal mo medinges a buai er a Belau el mo medengei a betok el information. O. Mesulang. E, hal, ka hal kuker kau. Ka bo. Omko. Ng tuobed ngka el mle nguu a camera er ngii e melai aike el rokui el siasing er aike el rokui el ureor el loruul. E le timi a mle di ua ia Diaz, ng timi a Diaz me ng medei a tilapia. Me omko ngka el chelechang a film e mle arbedemiu e le timiu, e ng di timiu. Me tia mo er a kaskelel. Kmal mesulang Mister Diaz, e tia kid sel blechoel el mo lekoi er ngii. Oi. O. Ng 13 el senator. Oi. Me ng 13 el uldasu. Ng uaisei. Ng di di one a Diaz. O. Sel bo ksengkio. E a ksengkio el di one a sengkio er ngak. O. Ng soak a independent el sengkio. Ng di sel deko er a Olbiil er a Kelulau, ng ngar er ngii a majority me a minority. A sengkio er ngak a mla mo diak el serve er a sel purpose er ngii, ak mla mo oltirakl er tirka el betok el. Oi. O, kmo te mo 13 el meruul aika el public hearing e ng kmal mo betok a liliit er a Diaz e ng mlo er a Mariur a ki nguu el ng kuk somam a Mariur. A Mariur, uaisei. A lsekum, o. Ng diak, ng di tia el tilapia er chelechang a, ng diak kudengei el uasei ng di mle ngak el ta introduce er ngii, a kumdasu e sei kid a mle uchul di mle ngak el ta me a uchul di mle lorael. O, le te betok a tiri er ngak. Me ng omko ak mera el chelecha a clear a rokui el senator, se ng locha mlo sebechel el merael. Ng kmal uaisei. E kmal mesaul e ng tia kid a ngar kid. Ngak a mo sengkio er a ngii el senator. Ng obekuk. A, tia kid a mekngit. Ak mera er ngii. A lobekum el betitur e di sengkio er ngii. Ng diak, me tia kid a hale ke klemelmem bo modengelii. Mo er kau, mo er kau, ke mla overtime. O, oi. Oi. Okay. El ak mo sengkio er ngii el ng obekuk. Oi. E ng ngar er ngii e ng klou el chad. Oi. E chad er a Belau. Ka hale di kmo er tia el Di hale, klou el chad e chad er a Belau, el kid a kengei. Ng di obekuk a kmal diak kengei. Ng diak, le tia kid, ng obekuk e ngak a chad er a Belau, ngak a diak chad er a Ngebard. O. Ngak a diak siukang. Te blo kabelment er kid. Oi. El a hale kbeskau a example. Ka mo er a e kede kmal meudang. A ngalek er a skuul a mesuub er a skuul el uasei, a siukang. Me a tekinged. Oi. El a rubak er a Ngermid e kom teru el tulik. Oi. Me a kulsisechakl er a ngelekek er a skuul el uasei ng tela a tuluk er a Ngermid e ng diak el beches el uasei ng di chimong, ke mengelakl me te uasei ngka tulik, ke mengelakl a Remeliik me te uasei ngka tulik. Ng me rengelakl a Rengulbai er a Imeliik me te uasei ngka Rengulbai, e ng kuk me ta me te uasei ngka Rengulbai. Me te mle ta tila. Merang e. Tia kid a kengei er ngii er kau. Oi, okay. Olengit a ngeseu er ngii er kau. Okay, alii, ke mo sengkio er a candidate, e. Kmal mesaul kau me a senator. Oi, e melekoi er tirke el rokui el mkaudengei el uasei kede sengkio er ngii e ngak a kmal mui er a uldasu me a ungil el omeruul el kirel tia el kabelment er kid a dang, e. Uaisei, uaisei, sulang. Okay, mei kang, bye-bye. Well, ng mla ngoikid e el buk el cheteklid el tmuu er a dula baklil. Ng di, he's got a point. Oh, he's got a point. Voters are never wrong. They're always right. Oh. Anyway, last el, alii, ungil tutau? Oi, ungil tutau Tulik. Ungil tutau. Ngar er ngii a kerik. Ka bong. El a candidate a ngilai kid el mo klou a ulteru. Omdasu ng ngar er ngii a techellel el sebechel el ouchais er a teletelel a report card er ngii er aika el mla mo merek el, Ia, diak a mle. Ng mle uaseng tela el bill a liluches me a mle pass me a kemam a expect er a. Oi. Ungil candidate el me reveal aikang before ki mo olsam el mo er a. Okay, me kede mle tune in el meoud, ngkang a start a program e ng mla smaod er tir a platform el ngar tiang, me ng mla smaod a chelecha el rokui, me a di sel a rak, me a ua tekoi er a tia kid el medical insurance el mle part er ngii. Ai, kede mle soiseb el meoud, ng merem a lluut el mei me ng ko sebechel provide a ika kid. Me a lechub e ng ngar er ngii a brochure er ngii, el ngar list a ikel rokui el urerel. Ngak a dilu el uaseng 58 el RPPL a bla part er ngii, tia a merek el Olbiil er a Kelulau, te dirrek el betok el llach a riruul, ng di sel kired el omes er a Channel 25, le tirkang a diak a sebechir el merael el house to house el ouchais a bek el urerir. Me a ultirirelii a Channel 25 el sebechel el tmuu er a blid e kede dengchokl at our own convenience e omes er tir. Me ng tirka, yes, ngak a agree er tir el uaseng kmal well publicized a urerir, me ke bai di orrenges er tir er chelechang, e merekong e omes a ikakid el bla ldung el urerir, me a accomplishments er tir, e merekong e deliver er a sengkio er kau. Okay, and can I ask another question? Bravo. Orrenges er kau el dirrek el mle mention er a write-in, Mister Toribiong. Uaisei. Oi. I know ka promote er ngii, but is there a connection between ngii el last ditch effort to try to get on the boat, el ngar er ngii a connect ngii me a Mister Mario er a mle dilak loureor, eua el rak er a mla me mong before. Oh. Is there any way, is there any connection in there? So I'm not there to say, what if he gets in and then what are we gonna be looking at? Okay, me pere me ngii a answer er tiang, ng di kuk uldesuek, a diak a connection el ngkang a remurt er a Senate, el ngar er a ticket. E a Johnson Toribiong, a diak a, ngka dimlak el soal, ngka dimlak a beldur er kemam a rechad er a beluu el uase ak mong, ngkang a Ngiul. Okay. Ngiul, ng kmal diak mesa el ngar er a rael el oltaut a chimal me a ngerang, le ng mla mo merek, mlo merek el remurt el mo president e dimlak el mengai, e ng di tekoi er a telongelir a rebetok el chad er a beluu el omekedong er tir el uasei, People's Committee a mlo dmak e merekong e merael el campaign el uasei bo dosengkio er ngii el write-in me denguu e ng kausbechall e meringel a rengul. Me ng kausbechall el chad, a lechetil me a soal e ng di lsekum a tekingel a buai a mo chelebuul a se ke mong, e a lak el bo ngetar usul. Okay, okay, me ng di to me ng diak, ng di hal kuk a Michael Ngumsam el kuk di ngii speak for himself. Ka bo e, Senator. Okay. Ng diak, me ng sulang e, Tulik e, ng soal ngii el ngak, ngak a ulemakl er tiang oltaut er ngak el mo er a Senate 11 Olbiil er a Kelulau. Aike el mla kdu ngak a oureor el obengterir a rokui el mo mengilt el mo senator. Uaisei. Me a kulengilt er ngii a, me a di mo ta er tirke el ta, 13 el senators. Sei kid a kulengilt er ngii, di ngak a sebechek el oureor el obengkel a ngii di el chad. Uaisei. Alii, ungil tutau. E, me a ungil tutau, 323. Oi, 323. Oi, kom mesaul e Senator Diaz, kau me a Kerai. Oi. E ngii a rubak a bo ksengkio er ngii, ng kmal betok a experience er ngii er a ureor er a buai me a di teletelel a urerel. Okay. Kede oumera er ngii, me aki di mo obengkem e Diaz e support er ngii. E, me alii, kom melekoi er a rechad er a beluu er a Ngeaur el rokir. Oi, e, mo ngii a suer kemam er a klukuk. Okay. Er a sel ta er a blai. Oi. E aki mo oldubech er tia el ureled er a tilapia me a gaming me a. Uaisei. Oi. Uaisei? Uaisei, e, kmal sulang. Alii, ke mo sengkio er ngii, e? Oi, uaisei, uaisei. Okay, oi, bye bye. Oi. Okay. Classmate er ngak. Okay, a kuk dilu er kau, Mister Teltem, di merael. Okay, ngar er ngii sel last question, kora hal ak ask er ngii a lsekum sebechem quickly me answer er ngii, e me answer er ngii. Tax reform, VAT. E ADB er chelechang a sei, hey, tia kid a requirement, ng kirir el reform er a tax er kemiu in order, hal tia el kole. Alii, ungil tutau? Ia, ungil tutau Diaz, e kau me a Senator. O, ungil tutau. Ngak a mla di soak a mo er ngii a se, a di soak el dirrek el mengai, dirrek el mengai, dirrek el mengai el dubech er ngii. Oi. Ng di mla di soak a mo er ngii a uarer a dengki. A ngerang? A dengki me a ralm a bo. Oi, oh, okay. Oh, okay, okay. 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 We got your point. Kmal mesulang. Thank you. Okay. Kede lmuut el mo er a bat. Okay, ng diak, sel, tila e, diak se er a kngar er a ADB me te dirrek el milsaod er ngii el uase kele ungil el mo omes er ngii. Me a kulker el uase, a kot e ng kired el rullii a omesuub el uase tia el ngar er ngii er kemam a ngera kngtil. Ngera uchul me kede mo change er ngii el mo er tiang. E diak el mengedmokl er sei kid, ak dirk ousbech er sei kid el me lmuut er a el uase, ng kired el mo ungil subii el uase tia el dengar er ngii, ngera ikel kngtil a uchul me kede change el mo er a VAT. Le ngak a mla mo er a ikel beluu el low VAT, especially aika el ngar er a Pacific. Huriping a imo. Oi. Aike el beluu er a Pacific, me a limis el ngar er bab a tax, tax er ngii, me a meringel a klalo. Okay. Alii, ungil tutau. Alii. Oi. Oi, me a ungil tutau e Senator Diaz, kom a candidate. Okay. Ak mla soak el di ouchais a candidate el kmo sei a kmal oldubech er ngii. Oi. E ng di tia kid a kerik. Ka bong. Ng ngar er ngii tia el kuk mle housing crisis. Me kede mla sel 15 million loan er a Taiwan. E a interest er ngii a mle 1%. Uaisei. E a kuk bla el tia el COVID me kede mla mo otobed oid er ngii. Uaisei. Ng sebeched el nguu sei kid el osisiu el concept. El nguu el mei a food security me aika el loan el dolai a aquaculture me a agriculture me a lechub e ng ikel farming. Mo sebeched el kuk nguu el interest er ngii a 1%. Okay. Tia question er kau, e? O, sei kid a kerik. Okay. Comments er a sel question er ngii. Uaisei, oi. Kuk di mo tia uldesuem. Oi, diak, aika program er a executive branch me ngii a mle aika el udoud el mei el loan el mo er aika kid el program, se me ng uaisei ngii a tirke kid el mla ouchais el uase a Taiwan a kongei el mo ua el stop a payment er aika el loan. Aike el loan el tia government er a Taiwan me aike el bank er a Taiwan a mle loan el mei er a Belau me aika el agencies er a government er a Belau a stop a payment er ngii el tela el years, 3 years. Me ng mesa kid a dirrek el sebechel a government el kuk otobedii el uase ng mo ngar er a teletelel. I see. Every lending institutions, to include er a government er a Merikel. Ke remember se er a RUS er a dollar a loan er ngii el fund er a PNCC? What did they tell us? Exempt from GRT, mo diak el harau a tax. What's the other one? Mo di a ngerel Belau a di mengoit a udoud e diak a losisbiu me kom meklii. Oi. Me tia el loruul er ngii a ADB is no different in ability, e. A ability er kemiu to pay back a $60 million, aika kid me aika kid a kirir el remuul, or else ng diak kibeskemiu el sorir el make sure that a payment a guaranteed, me te kom change er tiang el mo er a VAT, a VAT a sebechel el rullemiu el mo sebechiu el afford el harau a payment er tia el, a mortgage er tia el $60 million. Sei kid a rurt er ngii a chad er a ADB. Any bank obong e te mo er kau el uase, aika kid me aika kid el expense er kau a kirem el smechokl er a uchei er a. Me ngak a, in a sense, ak agree el obengkel a VAT. A Merikel a ngar er a VAT, diak. Diak. Tirke a ngar er a, tirke a ngar er a klel interest. Tirke a ngar er a sales tax, me a kakerous a tax el a state. Di te tax er sel dul a se ng uai a profit. O, ka harau a overhead er kau el rokui, e sel mo medechel el profit, a le tax a 30% er ngii, el which is very high. Ng di at least, siobai a mla, aika el siobai er chelechang a mla pay a dengki, me a payroll, me a rokui, me a rokui. E sel mo medechel el dua sel profit, isei kid a le tax er ngii. Me ng diak lokodir a siobai. Di melemolem. Me ng a kumdasu e kid el tekoi er a, assume te mo melai er a, kom mo melai er a VAT, el which is ng mo smecheklii sei kid el $60 million el doleng er ngii. And let's do it. A lak loureor e ng we can, me a lechub e sei kid el kulekoi er ngii el uase ng ua 60 million er tia el trust fund er kid el nguu el loia a ta. Senator, tia kid el mad di medechel el kuk 5 el bung, e 10, me a ta el 10 o'clock. Omko ng soak el nguu a Michael el nguu el meskau, me bo mdu last el klemechem, e ak kmal enjoy a ureriu a kmal ungil el chemolt er a Olbiil er a Kelulau el ngar er a Channel 25, me ng aki omes e medengei, me ngak a, I made up my mind long time ago el uase ng techa me techa bo ksengkio er ngii tirka el incumbents. Oi, e soak el uasei kau a ta er tirke kid, se ak ngar er a eungel a did, e ka ta er tirke el teim, e kdi uase ak mle tia el eungel a did, e merekong e di mle teim a kisterir el bo ksengkio er tirke, and that's come included tirke kid el teim. I'm very pleased about your work and congratulations. E continue el oureor, ng diak el betok el chad a omes a TV me ng, di ng ngar er a nglunguuch, e dolengit a rebek el chad el ulebedebek a ikel bla mruul er a klemengetel a taem el ngar er a chelsel a kabelment er kid, and you have done a good job. Okay, a Mike a mla eko er kau. Uaisei, Diaz, kmal mesaul er tia el techall, e dirrek el kmu tia el techall e kureng a sulir a rokui el chad el mlo sebechir el orrenges er tia el program er a Kaisei Ngcheangel me a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob me aika el Mekerail el Beluu, Southwest Islands, me aike el merang a ikrel Belau el rokui. Kom kmal mesaul er tia el techall el kuk mlo sebechiu el orrenges er tia el program, e ak kmal mereng a sulir a Diaz el mlo olengeseu er ngak el olterau er ngak er kemiu. Me a kulengit er a techall e kuk lmuut el kmal mereng a sulir el uase mluut el mo dak e sebechiu el otkak er tia el merael mei el sengkio er a November 3rd, er a bo lsebechek el mo ta er tirke el 10 me a tedei, tirke el 13 el senators er tir a mo meterkau er tia el ongeteruich me a ta el Olbiil er a Kelulau, me ak nguu tia el techall el lmuut el kmal mereng a sulir, kom kmal mesaul er tia el techall. Okay, all right.